Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq ngeuqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nymr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq-awr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq nawr ciqhuiq ma. Baqmuiq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae ngaq-euq daefzir-anr kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nymr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq-awr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq. Cardawq car jaceuq, deuq nymr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq-awr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq. Cardawq car jaceuq, deuq nymr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq-awr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq nawr ciqhuiq ma. Baqhuiq yawqhae duishawr Miqyaer-or, baqhuiq yawqguv jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byacav ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr le lar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr nga. Ciqhuiq khawf maqjir coer Miqyaer-or, baqmuiq yawqguv jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav lafkhoer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar kharjawr dawqtawv, daefluf baq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae-eu Sanqpaq. Baqhuiq yawqguv shawr Miqyaer-or, baqhuiq yawqguv jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byataq ma. Nawqbaoq deuq nae baetaq gar, nawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr nga. Ciqhuiq khawf maqjir coer Miqyaer-or, baqhuiq yawqguv jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav lafkhoer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar Yawqjawq dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Ciqhuiq khawf maqjir coer-eu Miqyaer, baoq huiq yawqgor zawr-eu Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawq tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr-eu dawqtawv, daefluf saflar kharjawr-eu dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir nae nya. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir nae nya. Sanqpaq, Sanqpaq, mqmir bae-eu Sanqpaq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer gardanr coeq lar laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu dawq-aq, gardanr coeq mae. Tiq, tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax yaf mae. Iqbax anr mae laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bimuiq bidzaq lar bipar lar-eu gharduq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui bimuiq bipar lar-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef ni maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq yawqjeq navluf-anr, yawqpyawq navluf-anr kuf-eu khmq-eu tsawrhaq bipyeuf lar, bibyan larni maeqnaeq laf-eu gharduq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq yawqjeq navluf mrnya ni laeqhmq taq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu heu kof jeq dawqtawvluf, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqtaq aertaq ghaq jir-euq mae. Teumirnae, aqdui Jarlif-anr haw-awr, Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr gardanr coeq nga laer ya dzawgeuf-eu mae. Maqdzaw nar, maqsiq nya-a. Aqdui tsawrhaq daefle ngae nae daefkeuq laer maqjawr-a. Dzaw-awr yadzaw keuq, yadzaw ya, yadzaw siq, yadzaw mawr-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer nae, Miqyaer aqdui-anr dawq ghawqmyani ngaeqcawq taq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, Miqyaer-anr maqmawr nya khawf, Miqyaer-anr pov-eu yawawq mae. Nawr Jarlif dzaw-awr, Jarlif-anr kharaer taq-euq lof-aer narhaq geuf-awr caw tae nar, Miqyaer-anr maqmawr nya-eu khawf, mawrnya-eu lof-aer dur-eu mae. Miqyaer aqdir nawq naeq-aer jawr-awr, nawr siqmawf mawrmawf-eu jeq hawr-eu, nawr aqdir yaya-eu guiqlanq yawdzanr, Yeqsur Kali nae kakhof-eu jeq hawr-eu, saflar zir yadaef-eu jeq nawr povhaw-awq. Nawr mawr-awr yajan mae. Jarlif lafkhoer hawsher, 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 3 yawnyir 16 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, Jarlif laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer nae aqdui tsawrhaqzaq-anr binoeq dov-eu lof-aer boftaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq nae bof-eu nga laer-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae boftaq-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq nuinoeq tsawrhaqzaq ya-awr nae, Miqyaer-euq nuinoeq lof-aer Miqyaer nae kharaer maeqnaeq taq-euq lof-aer boftaq-euq taefmae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflarni maeqnaeq-eu aqdui bi dzawgeuf-awr, bi parlar-awr, bi hageuf ni-euq gharduq mae. Tsawrhaqzaq-or, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax anr mae laer toeqmaeq naeq-awr, iqbax aqjox-aer yanoeq pov-awr, yamuiq lar-eu garkawv khawf, toeqmaeq taq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef ni maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq maqaer, gardanr coeqdui dui-eu mae. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr jawrbym taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq dawqtawvluf-anr mrnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar heudeuq aqsurghaq yamr-eu ta. Yawmuiq-aer jawrbym nya taq-euq deuq yamr-eu mae. Maqsiq maqnya maqbym maqbyaev-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq yabif mae. Miqyaer-euq dawqkawq nae, Miqyaer-euq dawq nae ghaq yabif mae. Aqsurghaq yamr ta. Kalizaq yawqghaq navluf, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mrnya mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 14, yawhuiq 15 yawnyir 14 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Nawmaf yawmuiq jeq tiqbyan ni anr-awr, aqjox-aer yamr yashar-eu dawqtawvluf siqnya-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya mae laer ngar siqduq-awr, nuikhanr shir-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Aerkhawf, ngar yawbae nawmaf-anr aernaeq-eu garkawv deuq, sanqbof heu taf-eu lafkhoer khaqduq ni boftaq-euq ma. Miqyaer nae ngaq-anr aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu gharduq taqhuiq naeqlaf-eu baqdanae, ngar heulof-aer khaqduq ni boftaq-euq ma. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer ngaq-anr Miqyaer nae Yeqsur Kali-euq zaqkhav bigeuf laf-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gar-anr tafler-awr, pirma tiq ghaq lof-aer ngar gar mrluf-eu ma. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq lof-aer, Miqyaer khageuf nyani muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae Miqyaer-anr damqnaeq-eu jeq lof-aer bipyeuf-eu gharduq, pirma tiq ghaq lof-aer ngar mrluf-eu ma. Ngar Yeqsur Kali-anr nuima taq-euq mirnae, Miqyaer-euq gar mrluf-eu heu khanqsaer jaev khar ya ma. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq larni sheuqghae-eu gharduq, Kali nae ngaq-anr ghoe-awr mrtaq-euq garkawv heu-anr taef-aer khaqduq ni ngaeq-eu tmr-eu ma. Aqyawf khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngaeq-eu hawr-eu mr-eu nyiq jeq luf-anr ghoe-awr mr-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Irluvlir mirkhanq-anr keuvni ir-eu garpaer kanrli ni-anr, Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqdoe-euq ma. Ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuikhanr-aq, aqcawq nae dawqpaeq gawqtaq-euq gar gawqcaf davlef-eu jeq maqmr ni, Kali-euq garkawv maqya gaq haw-eu deuq jawrgar ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu jeq-anr ngar nuima keuv dzaeq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq deuq, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq deuq aqyawf-anr yamawr haw-awr yagaq haw taef-a. Aqyawf-euq dawq maqgaq haw-euq deuq yagaq haw-awr siqnya lar-awr ghovshaw geuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae gar heudeuq aqsurghaq yamr ta laer aernar, jan-eu Kalizaq deuq yamr mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr-eu 2-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer jawrluf-eu tiq ghaq na mrlaeq nar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu saflar paw ghaqkhav-eu aqyawf jawrgar ir-awr, aqyawf-anr ghaq bif bif-aer ciqtur naeq-eu tsaq mae. Aqyawf-anr maqdaeq maqcae ni, nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer ciqtur naeq-awq. Nawr teulof-aer maeqluf tsovluf ngae, yawkhav khav-aer yanr-awq. Yawqha ghaq maqya coqdzae ghae ni, murjur jur-eu jeq-anr maqya ga anr ni, maqya cantae ghae ni yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev khavbaf cawpi cawpyar naeq-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan. Teulof-aer mr nar, yawqghaq navluf lafsawq ya taef-a. Aqcawq-anr cawba-eu lafsawq, aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya taef-a. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 8, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 8 lafkhoer-eu, teumirnae laejae-awr ghaq bif-awq. Nawr aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr mr-awr shar-awr nuima keuv-eu lafkhoer bif-awq. Aqcawq-euq khoertav aqyuif geuf-awr uvlanr-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae duidui-awr mr-eu tsaq mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laqkhaq tiq caer gaqnaeq-eu tsaq mae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, marmar ni ghoer-eu gaq-eu jeq yabi pyeuf mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr muir-awr, muiq-eu jaq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Kali lafkhoer aqyuif aqnyir lof-aer, tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Yawdoer maqdoer ni mr duidui-eu tsaq mae. Miqyaer dawqkawq siqnya-eu lof-aer aqcawq-anr maeq-eu tsaq mae. Nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaq-eu yanq-eu jeq lafkhoer yatanq puq khawf, nuisar of-awr nuima ghawqmanrni taq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nawr kharjav-eu jeq nawq-euq cawq Kalizaq deuq loq-eu lof-aer cawba naeq-awr, daqyan-anr yawmuiq-aer khaq-awq. Nawq-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq ni shar-awq. Yaqkhaer maqyaq naeq ni guiqlanq bifnaeq-eu gharduq shar-awq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer caw ngoer caw-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer nuima tiqkawv lof-aer taq-awq. Yaqhuiq yaqnyir laer maqdaeqpav ni, huiqmawf manrmawf-eu nuima taqbi anr. Aqsurghaq naeq-aer maqkaq cawqcawq-awq. Tsawrteq yaq laer maqdaeqpav ni cawqcawq-awq. Yawqhar yawqha yasiq tsawrganr anrma laer taqnoeq. Aqcawq yawdoer janlar ngae khawf, yawdoer taqjanr khof naeq. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae yawmuiq mae laer noeq-eu jeq-anr mr-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler ni yawqha khar ghaenya-eu lof-aer laejae laejae-aer daef-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqcawq-anr lafpov tiqjawr-iq taqpov. Miqyaer yarkhaq darluf-ur. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Lafpov pov-eu jeq-aq, ngaq-anr taf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer par boftaq-euq mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq khawq maeq nar, tiqdaev bidzaq, ircuf maeq nar khawf tiqdaev bidawr-awq. Nawr teulof-aer janrnaeq-eu jeq-aq, aqyawf noeqmawr lar ngae ya shafdawr duidui-awr noeqpov ler taef-a. Nawr teulof-aer janrnaeq-eu jeq-aq, aqyawf bi noeqpov ni janrnaeq-eu gar dur-eu mae. Yawhaiq jeq nae taqbi ghaqler, yawmuiq jeq mr-awr yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya-euq khawf, lafsawq baqdanae nuima maqya huiq maqya nyir-a. Lafsawq-aq, armur huiqlar manrlar ni ymq-eu gharduq taef mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, Kalizaq-anr maqaer, armaf armur-anr maqaer, yawryaq-anr bosav-eu lof-aer, ya bosav ya hawpir-eu gar of-eu mae. Teubaqda nae yawqha-anr Miqyaer nae bif-eu lof-aer gar of-eu deuq-aq, yabi laejae mae. Irsaqyar yawhuiq 41 yawnyir 22 khawr 42, yawhuiq 41 yawnyir 22 khawr 42 lafkhoer-eu, Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu nuima keuv-eu mirnae, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr bigor-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq zanrdawq khofdawq-anr taqhuiq gar, aqyawf khawmawf mawrmawf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf-euq tsawrhaq deuq pyurshuir myawqganq bi yur jir-awr, lokhanq doeni binyaef lanr-awr, pafkuv doeni binyaef urbyov-euq mae. Aqyawfmaf-anr ngaeqghae naeq-eu ghaq maqjawr ni tanrjoe bijoe dzaq jir-euq mae. Dawq heudeuq-anr nawmaf aqsurghaq narhaq te. Nawmaf nymq-mr nae danqbae-awq. Yawmuiq paq-aer narhaq ma lor. Irsaqleqlav-anr tanrjoe bi joe byov lef ni, tanrjoe laf-anr daeq-anr naeq-eu aqsurghaq-a. Sanqpaq Miqyaer nae mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mrbanq mrlaeq-eu noeqpov noeqpar lar-eu maqbaw mirnae, tanrjoe laf-anr daeq-anr naeq laf-eu mae. Aqdui aqyawf-euq nuikhanr maqdaef byanni aqyawf maeq gar aqdui maqnar khaqgeuf-eu mirnae mae. Teubaqda nae aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq nuima bimawr-awr, guirdeuv-eu jeq bi keuvle laf-eu mae. Aqyawf-euq nuipaer miqdzaq dof-eu lof-aer, Irsaqleqlav mirkhanq doeni dofdoe byandoe-euq mae. Teunavni keuvle taq-euq khawf, noeqpar-eu maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu, iqbax mr-eu maqnoeq pov-eu baqdanae, Miqyaer nae maeqnaeq-eu mae. Smrkhoeq bikhoeq tanrjoe bidae, binyaef pafkuv doeni-anr binyaef anr, lokhanq doeni-anr bi kalanr byov taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr keuvle-euq teu-aq, iqnan aqduimaf bi dzawgeuf ni aertaq-euq mae. Miqyaer aerdawq maqnarhaq nar, iqnan aqdui-euq zir-anr khawf maqaer, nawq-anr ngaq-anr maqaer, yayanr-eu heujeq khawf keuvle nya mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-or, yanr-awq. Lawrkiq zaq daef-eu maeqnan taqhaw taqcaw tae. Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr hawhaw-aer daef-awq. Mirkhanq sarkaq khar parlar luf-eu jeq-anr Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawq-anr mqdzer mirdzer-anr nae sheuqdov laf-awr, garmanr kaq-eu mirma lafcoer-anr nae kurdov laf-awr, nawr ngaq-euq zaqkhav ma laer ngar aer-euq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq saqlaq saqma tiqpav na deuq, ngar Miqyaer-euq yawrzaq-anr yawmuiq-aer yabosav mae laer siqnya-eu khawf, maqbosav mawfni, tiqjeq tiqjeq daeqlaef daeqlaef-aer Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Teulof-aer maqdaef ni, Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-eu gar nae yawrzaq-anr yawmuiq-aer yabosav naeq-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher. Miqyaer nae aqyawf-euq yawr yawrmaf-anr bi bosav-eu laer anaeq taq-euq aryaq ya-euq deuq-aq, anaeq taq-euq lof-aer yamr mae. Miqyaer geufmawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer bosav-awq. Aqcawq khaer-eu mirnae bosav-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Arpoeq yani taef-aer mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf. Nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu jeq bipyeuf-awq. Miqyaer nae nawq-anr anaeq-awr bi bosav-euq yawr yawrmaf khoertav yuighaq-eu taqler jae. Yawr yawrmaf deuq nawq-anr dzawgeuf paq-aer mrmaeq sharmaeq maeq-awq. Aqdui teulof-aer janr-eu baqdanae, aqdui-euq huiqdui manrdui dui-eu ghaq pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur oe ngae, tiqjawr-iq maqcaer-ir nya-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu shuir uqkhov-anr Miqyaer-euq yawrmaf deuq-anr yawmuiq-aer bosav-eu deuq ya taef-a laer aer-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Kali garkawv ngamaf maeq-eu ma. Yawqghaq navluf-anr Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq lof-aer, Miqyaer-euq maeqshi sheuqha naeqler nyani-euq gharduq yawrbo yaq pyeuf-eu deuq yawmuiq-aer yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawryaq deuq yanrpaq-aer ghae-eu deuq-anr bi yanr nya, khar siq khar nya-eu lof-aer yamaeq-eu mae. Mirkhanqzaq maeqshi maqaer, nymrjir lafkhoer maqaer, aqdui dawqmaeq maeq ngae, tiqjeq-iq maqyaf taqni, aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni maeqnaeq nar, aqcawq khawf Miqyaer-anr siqnya lar-awr ghaqkhav lar taef-a. Yawjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.